Закрывай, можно так. Дорогие друзья, разрешите представить спонсора нашего первенства. Федерация спортивной борьбы Республики Бурятия, президент федерации Цырен Владимирович Тимаев, Бурят ТВ генеральный директор Виталий Григорьевич Раднаев, общество ограниченной ответственности «Школьное питание», руководитель, кандидат мастера спорта Луко Базарович Найтанов, ООО «Прикул», руководитель Михаил Владимирович Сиратов, ИП Николай Доржиевич Судараев, мастер спорта международного класса Олег Анатольевич Базаров, мастер спорта СССР, многократный призёр чемпионата России Аюр Батуевич Цырендоржиев, муниципальное автономное учреждение дополнительного образования «СОР-7» имени Валерия Сергеева, директор Жамсо Русланович Рахманов, Объединение организационного комитета первенства выражает искреннюю благодарность за оказанную финансовую помощь в поддержку проведения первенства Республики Бурятия. На финал до 55 килограммов, соотношение баллов 4:0 в пользу борца красного круга. Эрдэнэ Цыденжапова, представляющий школу номер 7 имени Валерия Сергеева, имеет третий преимущественный разряд, тренер Баатар Базаров. Синий круг, Тумой Михаил Ушонов, представляет команду СОР-7, спортивный клуб «Замалай», тренер Виктор